Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Тахана вай дуьйцур ду, вай хьадогӀуш долу доша къамел юкъара а девлла, кхечу кепара схьа Ӏер ду вай. Иза хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, вай дукха чӀогӀа дийца а дийцира иза, ийманан декъош дуьйцучу хенахь, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 70 масех дакъа ду ийман аьлла. Эцу ийман аьлча, хьо ийман диллина валахь, хьоьгахь хила езаш хила йолуш гӀиллакхаш, хьоьга хила дезаш долу гӀиллакхаш ду уьш. Сакхталлаш яла уьш йоцуш хила веза хьо, хила дезаш хила долуш долу, хьоьга хила дезаш а белхаш дийцира вай. Иза юкъадогӀуш, иза юкъахь хилаза йиш йоцуш, нагахь санна иза юкъара цхьаъ юкъара даьлча а, хьан ийман кхочуш ца хуьлуш белхаш ду-кх уьш дерриш а. Цу юкъара цхьаъ а, тахана вай хьахор ду иза, аш-шукру, АллахӀ Дала хьайна деллачун хьо шукур деш хилар, АллахӀ Дала хьайна деллачун хам беш хьо хилар, хьайна Цо делла хила долуш долу эцу ниӀматанна, АллахӀ Далла хьалха хьо хьесташ хилар, иза эцу АллахӀ Дала хьайна деллачун кхачо еш хьо хилар. Вай хӀунда хьехаду аьлча, тахана тӀаьхьарчу хенашкахь къаьсттина вайнах, Нохчийчохь хьарам, хьанал бен дӀа а йоцуш, рицкъ даккха гӀерташ а, жиммалц вай цхьа кхечу агӀор лестина дела. Хьарам, хьанал бохуш хила долуш долу къестош бац цуьнан тӀаьхьарчу хенахь дукхах берш а. Цул хьалха хаза шайн хьабаьхкина жимма шайн рицкъангахь гатто ма-хиллинехь, хьарам долчуьнга лелхаш а, лачкъочохь лачкъош, чу сацочохь чу сацош, цхьадолчохь кхиниг деш, кхиниг деш а, массо а агӀора хьарам долуш долу хӀума лелош а, иза жимма а, кха, вай ийман чӀогӀа лестина вай. Дуккха а ду ша, бусалба вежарий. Нагахь санна хьо цхьана нахана тӀехӀоьттина валахь, хьоьга дӀало аьлла хьаделла хила долуш долу ахча нагахь санна хьо сецош валахь, адамийн хьакъ ду хьуна иза. Нагахь санна хьо цхьа хӀума юхкуш валахь, ахьа и уьш хила йолуш йолу хӀума эша а йина, эцу стеган кийла, килограммаха, масалан, грамм хуьлийла, хӀуъа хуьлийла иза. Нагахь санна хьо цунна и терза эшош валахь, тӀаккха хьо ямартло еш ву хьуна, хьо хьарам некъ лелош ву хьуна. И хӀумаш вайн дуккха а гуш ду-кх. Терза нийса уьш ца хилар ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала йоккха дакъазалла ю аьлла-кх, стагана уьш хила йолуш йолу хӀума терзанкахь ямартло еш хила волчунна. Эцу терзан тӀехь ямартло ярх тахана юкъадогӀуш хӀун ду, кхин цхьа хӀума тӀетоьхча. Вай хьахда а, самукъалчун самукъалийта а боху вай. Заправкашкахь 15 сом, тӀаккха туьма ца сацош, кхин 6 сом ца сацош, цхьа а заправка яц вай. Иза адамийн хьакъ ду иза. Хьо бензин оьцуш валахь, хьан хьакъ ду иза. Кхана догӀучу къематдийнахь эцу заправки чохь волчо, и йолчо хьуна хьадала дезар ду. Муьлхха хӀума нагахь санна хьо адамийн хьакъ сацош валахь, рицкъ доккхуш ву хьо эцуьнца царна, хьарам долчуьнца. Юха кхана Ӏуьйранна хьайн доьзалхошна дааор ду и хьарам рицкъ, хьайн дуур ду и хьарам рицкъ, хьайн доьзал хӀаллакбеш ву хьо. ХӀунда аьлча хьарам рицкъах кхиъна хила болуш болу доьзал уьзуш галбевлла хир болу дела. Амма хьайна гуттар а иза зен деш ву хьо, хӀунда аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам долчу даьхнех даарца диллина хила долуш долу дилха жоьжахатено дагоза йиш яц аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьахийна долу дела. Цундела хӀораммо само ян еза вай. Оцу кеппара тахана даимана дӀабохуш ду вай. ХӀокху дӀабохуш лаьтташехь суна юьттаренна санна яхьа а йоху, олуш тӀехьа а ялойа, и машинаш, и бантикаш дохку, и тӀе дӀахӀиттайо. ХӀокхул яккхий мажош йина, суннат лелош ву иза. Валлахи, дац и суннат леладар. Цул хьалха Делан фард кхочуш де АллахӀ Дала хьуна ца магийна, я и лотерейш лело, оцуьнан царна и нах Ӏеха а беш, и кхаьжнаш юкъа а кхуьйсуш, хьайн машен йохкаерча ву хьо, еза йохкаерча ву хьо иза. Хьо адаман ямартло еш ву, эцу адамега массаьрга къа латадойтуш ву, эцу нехан ийманаш талхош ву хьо, цул совнаха беркат хир дуй хьуна аьлча, беркат хир дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ша хьарам динчух рицкъ даккха гӀерташ хила волчуьнгара Ша беркат дӀаоьбур ду боху дела. Аш-шукру, эцу АллахӀ Далла шукур дар. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху вайга? Хьо дуьнен чуьра АллахӀ Дала хьо дуьнен чу волучу хенахь, хьуна хан тоьхна хьуна, хьуна цхьацца белхаш билгалбаьхна хьуна, хьо ненан кийрахь а волуш, хьуна билгалдаьхна хила долуш долу белхашех цхьаъ ду хьуна, хьуна билгалдаьккхина хила долуш долу рицкъ, хӀоккхул рицкъ дуур ду ахьа, хӀоккхул рицкъ хир ду хьуна аьлла. Цундела вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранне АллахӀ Дала хадийна рицкъ ду, и рицкъ дааллалц дуьнен чуьра и дӀавер вац. Иштта кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу валаро хьо лоцург хиларх терра а хьан рицкъано хьо лоцур ву хьуна, цундела ахь рицкъ лохучу хенахь хьош лахлахьний иза, хьарам долчу агӀор ма лахлахьний иза аьлла. И шукур ша хӀун ду те? Со-м ву шукур деш, Далла шукур деш ву со, ас мовлид доьшуьйту, ас хӀун а динарг до, хӀан-хӀа. Шукур бохучунах кхетам нийса хила безаш бу. Ахь мовлид дешийтархий, ахь до ваха а ван цхьана шина-кхаа стагана сагӀина а делла, оккха хьарам белхаш ворхӀ ахча кисана деллархий, хьо цунах кӀелхьарвер волуш вац. Цхьана а агӀор адамийн хьакъ дууш хьо мел ву, хьарам долчу агӀор рицкъ доккхуш хьо мел ву, хьо кӀелхьарвер волуш вац. Аш-шукр, и хӀун ду? Уггаре хьалха: «هو ظهور نعمة الله على لسان عبده ثناء واعترافا». Иза ду хьуна, оцу АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀматаш, уьш ахь гучудахар ду хьуна хьайн маттехула, АллахӀ Далла хастам барций а, и ниӀматаш АллахӀ Делера хиларций а. Амма и шукр шина декъе ду-кх. Шиъ дакъа ду оцу шукре. Хьалхарниг хӀун ду? شكر باللسان. Хьалхалле дакъа ду хьуна ахь маттаца «АлхьамдулиллахӀ» бахар. Ахь маттаца «АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ Дела, хастам бу хьуна ниӀмат суна даларна» бохуша, хьайна делла хила долуш долу ниӀматашна мел кӀеззиг и далахь а, оцунна хьо воккхавуьйш, оцунна хьо хам беш хилар ду хьуна иза. ШолгӀаниг хӀун ду? ХӀара шолгӀаниг дицло-кх вай дукхахболчу нахана. ШолгӀа дакъа, ши гӀовш даккха йиш йолуш дац и шиъ. شكر بجميع الجوارح. Хьайн ерриге дегӀан меженашца, хьайн бӀаьргаца, хьайн маттаца, хьайн хазарца, хьайн дагца, хьайн куьйгаца, хьайн когашца, хьайн ерриге дегӀан меженаш, цара царна ахь шукур дарра. И бохург хӀун ду? БӀаьрг хьарам долчу Ӏалашбе, лерг хьарам долчу ладогӀар Ӏалашде, дог вон ойла ярх Ӏалашде, мотт вониг аларх Ӏалашде, куьг хьарам долчу кховддарх Ӏалашде, ког царна хьарам долчу валарх Ӏалашде. Иштта кхин йолуш йолу дегӀан меженаш АллахӀ Дала хьарам динчух и меженаш ахь ларъяр, оцу шукур дарий, оцу АллахӀ Далла шукур дарий, хьан ийманах цхьа дакъа хила долуш долу шолгӀа дакъа ду иза. Цундела ахь маттаца бахар хӀух ца хуьлу цунах. والشكور, оцу АллахӀ Далла шукур деш верг мила ву тӀаккха? هو الباذل وسعه في أداء الشكر بقلبه ولسانه وجوارحه اعتقادا واعترافا. И ву хьуна баккъала АллахӀ Далла шукур деш верг, и ву хьуна шен ницкъ кхоччу барамехь, шен дагаций а, шен маттаций а АллахӀ Далла шукурш деш, цул тӀаьхьа шен дегӀан меженашций а АллахӀ Далла муьтӀахь хиларций. Шен дегӀан меженашций а и шукур деш верг ву хьуна иза, اعتقادا, доггах тешна а волуш, и шен декхар хиларе, АллахӀ Дала шена делларг хиларе, кхидерг а, واعترافا, оцу АллахӀ Дала ца делларг шега хӀума доций хууш, и шукур деш верг и ву боху цо. Шукур деш хила болуш болчу нахана сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна шен ниӀматашна «АлхьамдулиллахӀ» аша алахь, ша шуна делла хила долуш долу ниӀматаш шу хам беш хилахь, цуьнан тоам беш шу хилахь, шена шукур деш шу хилахь, и шукур юха ма аллара шина декъе ду, маттаца дерг ду, хьан ерриге дегӀан меженашца дерг ду. Нагахь санна шен ниӀматашна хьо шукур деш валахь, «لأزيدنكم», ша шен ниӀматашха кхин сов воккхур ву хьо боху. АллахӀ Дала кхин лур ду хьуна ша ниӀматаш. Хьуна ца моьтту-моьттучул аьтто бер бу хьуна. Хьуна ца моьтту-моьттучул таро йийр ю хьуна. Хьуна ца моьттучу кепара могушалла лур ю хьуна. Хьуна ца моьттучу кепара могуш ийман долуш доьзал лур бу хьуна. Массо а агӀор дика боху бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولئن كفرتم», амма ша шайна делла хила долуш долу ниӀматашна шукур деш дацахь, ша делла хила долуш долу шайн ниӀматанна бохху хьуна нисбелла, бохху хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, кхудерг хуьлийла иза, оцунна хьо хам беш вацахь, цуьнан хьакъ хьо дӀалуш вацахь, «إن عذابي لشديد», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. Шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела оцу аятангахь шукранний а, кестналланий юкъагулйина сийлахь волчу АллахӀ Дала хьалха шукур дар, цул тӀаьхьа шен ниӀмат шукур ца дахь, «وإن كفرتم» аьлла, куфралла хьахийна цо. Цо хӀоьттина-кх шен ниӀматаш ша кхин сов догӀур ду аьлла, тенах хӀоьттина цо, шена шукур дарх хӀоьттина-кх. И бохург ду, шена шукур дичи, ша шен ниӀматаш сов догӀур ду ша аьлла. Амма АллахӀ Дала моццул совдоккхур ду иза, АллахӀ Дала эцу аятангахь билгал ца даьккхина, хӀунда аьлча АллахӀ Делан комаьршонан бух бан боцу дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «وسنجزي الشاكرين». Дуьнен чохь шена шукур дина хилла болчарна ша тӀаьхьа бекхам бийр бу-кх. Ша тӀаьхьа диканца бекхам бийр бу-кх цунна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала и шукур дар, уьш кхолларе коьрта Ӏалашо ю хилар билгалъяьккхина вайна. Вай АллахӀ Дала вай кхолларе коьрта Ӏалашо хӀун ю? Аса АллахӀ Дала вайгара оьшург хӀун ду? Вай цунна шукур дар ду-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا». Ша ву-кх, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, шу наной кийрошкара, шу дуьнен чу хьаладовла, дуьнен чу кхоьллина ша ву-кх шуна. «لا تعلمون شيئا», шу дуьнен чу долчу хӀумма хууш доцуш, цхьана а хӀуманна тӀехь ницкъ а боцуш, цхьа а хӀума доцуш, ша шу дуьнен чу дехира ша. «وجعل لكم السمع», цул тӀаьхьа шуна хазар ша делла шуна, «والأبصار», шуна гарш ша делла, «والأفئدة», шуна цул тӀаьхьа дегнаш делира ша. ХӀунда? ХӀунда кхоьллира ша шу? ТӀехьа боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: «لعلكم تشكرون». Аш шена шукур дархьама. Аш шена шукур дархьама кхоьллира ша шу. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала шена хьалха вай хьестадалийта, шена Ӏибадат дайтийта, цуьнан шукурш дайтийта, оцу балхана кхоьллина ду вай. Амма тахана дукхах болуш болу нах а, и АллахӀ Далла шукур дар хьакъ кхочуш деш бац. Оцу ийман декъоша и цхьа дакъа дайна вайна. АллахӀ Далла шукур дар дара иза. «وأخبر أنه إنما يعبده من شكر». Оцу аятангахь билгалдаьккхина, сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъалла шена Ӏибадат деш верг и ву-кх, шен ниӀматашна шукур деш верг аьлла. «ومن لم يشكره لم يكن من أهل عبادته». Амма шена шукур деш и вацахь, и шена Ӏибадат дечарах вац, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь ма-аллара: «واشكروا الله», шена шукур делаш. Шена шукур делаш, «إن كنتم إياه تعبدون», нагахь санна шу шена Ӏибадат деш делахь, шен ниӀматашна шукур делаш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «والشكر أيها المؤمنون وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьехийна хиларх терра, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайга, шен умматега дина весет ду шукур деш хиларца. Джабал кӀант МуӀаз дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Цхьана дийнахь Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг хьалецира цо. Шен пӀаьрс хьалецира цо, ва къола цо элира: «Я МуӀаз», аьлла. «ХӀай МуӀаз, والله إني لأحبك، والله إني لأحبك». Вай Дела вара, дукха ма веза шена хьо, МуӀаз. Вай Дела вара, дукха ма веза шена хьо, МуӀаз. ТӀаккха вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أوصيك يا معاذ». ХӀай МуӀаз, хьоьга весет дан ваьлла хьуна ша. «لا تدعن في دبر كل صلاة تقول», хӀора фард ламаз массаза до, хӀара доӀа дан дис ма делахь аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу МуӀазна, цул тӀаьхьа вайна хьехна долуш долу цхьа доӀа. И хӀун ду? «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». ХӀара доӀа де аьлла-кх цо цуьнга, вайга а боху цо иза. Ай сан Дела, хьо хьехавар тӀехь суна тавфикъ лолахьний, хьо хьехавар тӀехь сан ка далийталахьний, хьо хьехаво сан ницкъ кхачийталахьний. ШолгӀаниг, «وشكرك», хьайна шукур дан суна гӀо делахьний. «وحسن عبادتك», хьайна хаза Ӏибадат дан суна тавфикъ лолахь, цу тӀехь суна гӀо делахьний али. Иштта доӀа делахьний, ламаз массо а до ша весет до хьоьга аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀазе иштта доӀа дина хиллера. Цундела вайга ду иза: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», алар Делан элчан весет ду. Эцу хьадисангахьа вайн билгалдолург хӀун ду? Вай дуьйцуш хила долчу къамел тӀедогӀуш, ва шена шукур дар, хьайна шукур дар, тӀехь гӀо дехьа суна аьлла хьахадар шукур вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет ду иза. Кхечу хьадисангахь, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аса АллахӀ Далла шукур деш хила волуш волниг а, гуттар а цхьа чӀогӀа Ӏибадат деш хила волуш волчунах тарвина цо иза. Гуттар а чӀогӀа Ӏибадат деш, къахьоьгуш, марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш хила волуш волу, оцунах тарвина цо аьлла-кх: «إن للطاعم الشاكر». Марха а доцуш, шен хӀума кхоллуш ву иза, шен малаг молуш ву иза, амма АллахӀ Далла шукур деш ву иза. АллахӀ Далла шукур дар чӀогӀа долуш ву иза, оцунна «من الأجر», ял хир ма ю хьуна аьлла-кх, «مثل ما للصائم الصابر», марханаш кхобуша, гуттар а чӀогӀа Ӏибадатах дӀа ца кхечаш хила волчунна хуьлуччул ял хир ма ю цунна аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шена деллачун шукур деш и волу дела, шукрин хьакъ и кхочуш деш волу дела, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь шен дегӀан меженаш совцийна и волу дела, АллахӀ Дела шен ниӀмат луш верг хиларна шукур деш, цо деллачун кхачам беш и волу дела. Оццул доккха Ӏибадат деш, марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш, даим Ӏибадат дӀа ца хедаш хила волчу хуьлучул ял хуьлу аьлла, вайн элчано шукур деш хила волу дерг. Хаьттина хиллера Абу Хьизаме. Цуьнга хаьттина хиллера: «ما شكر العينين يا أبا حازم», аьлла. ХӀай Абу Хьазим, оцу шина бӀаьргийн шукур дар бохуш долчунна, цуьнан шукур дар бохучун маьӀна хӀун ду те аьлла хаьттича, цо хаьттира, элира цо цуьнга, жоп делира цуьнга: «إن رأيت بهما خيرا أعلنته». Нагахь санна оцу хьайн шина бӀаьрган диканиг гинехь, хазаниг гинехь, нахана юкъахь бегӀал долуш долу хӀума, нахана шигахь маслахьат долуш долу хӀума оцу хьайн шина бӀаьрган гинехь, иза гучудоккхур ду ахьа. «وإن رأيت بهما شرا», амма оцу хьайн шина бӀаьргана ирча хӀума гинехь, нахана юкъахь дийца там боцуш хӀума гинехь, хьарам долуш долу хӀума оцу хьайн шина бӀаьргана гинехь, «سترته», и къайладер ду ахь, и хьулдийр ду ахь, и нахана хоуьйтур дац ахь аьлла, шина бӀаьргийн шукура иза билгалдаьккхира цо. Дуй вай оцу шина бӀаьргийн шукура кхочуш деш аьлча, хир бу, амма кӀеззиг-м бу. Вай хӀун до? Жима галваьлла стаг, цхьа хӀума галдаьлла хила волуш волу стаг сиха телефонаш хьаяккхийча бу цхьаберш. Биснарша и сиха цуьнгахь хьаэца кхечахьа дӀадахкийча бу, кӀеззиг беш бенна, шен бусалба вешера, шен бусалба йишера ял хила йолуш йолу сахтал хьулъеш, вайна юкъахь чӀогӀа кӀеззиг бу. Цул тӀаьхьа хаьттира цуьнга: «فما شكر الأذنين؟» Оцу хьан шинлерга дегӀан меженаш, вай элира, хӀора дегӀан меженаша ахьа цуьнан шукур дӀадала дезаш ду аьлла. Шукур дарх, иза хӀун ду, иштта ахьа Далла муьтӀахь хиларехь совцийр ду аьлла. ТӀаккха шолгӀа хаттар дина цуьнга: хьан шинлерга шукур хӀун ду аьлча, вукхо элира: «إن سمعت بهما خيرا وعيته». Нагахь санна оцу хьайн шинлергах диканиг хьуна хезнехь, хазаниг хьуна хезнехь, дагахь латтадар иза, хьайн дага эцар иза. «وإن سمعت بهما شرا دفعته», амма хьайна вониг хезнехь, хьайн лер хазара, тӀаккха дӀакъовлар цуьнга ла ца догӀара, иза хьайн шинлерге а шукур дар и ду хьуна аьлла. Юха хӀун дуста вай, вай хьал муха ду те аьлча, диканиг, иштта набарш кхетта санна баш хьалоцуш дац вай, диканиг далахь а, эцу стеган диканиг хьахо лаьаш дац вай, нагахь санна эцу стеган 1000 дика а хилла, эцу стеган цхьаъ вон далахь а, и 1000 дика Ӏадда а дитина, и цуьнан цхьаъ вон дуьйцур долуш ду-кх вай. И нийса дац, и бусалба стеган гӀиллакх дац иза. Цхьа а сакхтал йоцуш стаг хьо лоьхуш валахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хӀокху дуьнен чуьра дӀавеллачу хьанний дуьйна, кхин цхьа а ван вац хьуна, я вогӀур волуш вац хьуна. ХӀунда аьлча къадархий, цхьа а ледарло ца ялархий, АллахӀ Дала Ӏалашбинарш, пайхамарш, элчанаш бен боцун дела. А вай хӀун деш хуьлу? Ас ма-аллара, оккхул диканаш цуьнан далахь а, цуьнгара цхьа ледарло ялахь, я хьуна цхьа ледарло хьуна цуьнан тарлахь а, и стаг массо а агӀор цуьнгахь дош долу хӀуманца и дӀавоккхуш, цуьнан цӀе дӀайоккхуш, цуьнан цхьаъ олуш, и дийцарца там хуьлу-кх вайн моза бууш санна. Цундела иза мунепикъийн гӀиллакх ду иза, бусалба вежарий. Вай Ӏалашдала дезаш боху бу иза. ХӀораммо суна тӀера дӀа. Массара а Ӏалашдала дезаш ду вай иза балхах. Вониг хезий хьуна. Цундела, аса АллахӀ Далла хьайна делла хила долуш эцу хазарха, ахь шукур дӀадаларх ду хьуна вониг хезнехь, Ӏад диталахьна иза, ла ма дегӀалахьна цуьнга, диканиг хезнехь, хьаэцалахьна иза бах цо. Юха хаттар дира цо, хьан шина куьйга шукур хӀун ду аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «لا تأخذ بهما ما ليس لهما». Хьайн доцург, хьайн хьакъ дерг доцург, эцу хьайн шина куьйга хьа ма эцалахьний. Хьайн бакъо йоцург, хьайна догӀуш доцург хьа ма эцалахьний. «ولا تمنع حقا لله وفيهما». Амма эцу хьайн шина куьйгахь дош долу Делан хьакъ далахь, ахь дӀадала дезаш нехан декхар хуьлийла иза, ахь дӀадала дезаш закат хуьлийла иза, и Делан хьакъ хьайн шина куьйгахь далахь, иза саца а дай, цунах буй бай, цунна бӀаьрмецкалле йи ма Ӏелахьний, дӀалолахьний иза, элира цо. Цул тӀаьхьа хаьттира вукхо юха: «فما شكر البطن والبدن؟» ТӀаккха хьан дисина долуш долу дегӀий а, Эцу хьан гайне а шукур хӀун ду аьллачу хенахь, цуьнах сийлахьволчу АллахӀ Дала жоп делла-кх аьлла, хӀара аят хьадалийра цо: «والذين هم لفروجهم حافظون». Баккъала ийман дина хила болуш болу нах, кхана долчу къематдийнахь декъал а хилла, жоьжахатин кӀелхьарбевлла, ялсаманен чу гӀур болуш болу нах буьйцучу хенахь сийлахьволчу АллахӀ Дала цу юкъахь хьадалийна церан куцаш дуьйцучу хенахь, хӀара цхьаъ уьш бу-кх аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Хьарам долчух, зинах Ӏалашлуш шайн дегӀан меженаш, хьарам долчух ларъеш берш бу уьш. Цундела стаганна дуккха шена хьесап дан дуккха доккха чулацам болуш къамел ду хӀара. Хьан шин бӀаьргах хьо хӀун деш ву те? Хьан шин бӀаьрг хьо Ӏалашбеш вуй те? Сийлахьволчу АллахӀ Делан омра кхочушдеш вуй хьо? АллахӀ Дала: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахь дӀаалалахь, ай Мухьаммад, муъмининашка. Муъминашка дӀаалалахь, хьарам долчух хьежарх шайн бӀаьрса ларде алалахь боху сийлахьволчу АллахӀ Делан омра кхочушдеш вуй те хьо? Оцу кеппара, оцу АллахӀ Дала хьарам долчух ла ма догӀалахь аьлла хила йолуш йолу, хьарам долу хӀуманашка ладоьгӀуш вуй те хьо? Оцу кеппара хьайн бакъо йоцуш хила долуш долу хӀума хьаоьцуш вуй те хьо, нехан хӀуманна тӀекхуьуш вуй те хьо, нехан хьакъах тӀекхуьуш вуй те хьо? Оцу кеппара хьайн дегӀан меженаш, кхийсина йолуш йолу дегӀан меженаш АллахӀ Дала хьарам динчух хьо ларъеш вуй те? Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна дуккха ниӀматаш делла, оцу АллахӀ Дала делларг бен цхьаьнгигахь цхьа ниӀмат дац. Цхьаболчарна моьтту шегахь жима Ӏилма а хилчи, я ша тӀах аьлла а хилчи, я шен цхьа хӀума дӀанисделчи, и хӀума ша дина моьттуш. Ша дина моьттуш, шегахь долу Ӏилманций, шегахь долуш долу хьекъалций, шегахь долуш долу Ӏилманций дина моьттуш. ХӀан-хӀа, АллахӀ Дала ца делларг хӀоккхул хӀума яц. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь муьлхха ниӀмат далахь а, и шегара ду шуна, шуьгара хӀумма дац шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ша делларг бен шуьгахь цхьаьнгахь хӀумма дац шуна. Бакъдолуш сийлахьволчу АллахӀ Дала дуккха ниӀматаш ло вайна АллахӀ Дала. НиӀмате ву сийлахьволу АллахӀ Дела. Даиман а денахь, буса АллахӀ Делан ниӀматаш ва жимма ойла а йина, массо а хӀумангахь ойла йина хьаьвсичи, и АллахӀ Делан ниӀматаш уьш дагардаа а, уьш вовшах тоха а вайн ницкъ кхочур болуш бац. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀун боху? Шен ниӀматаш дагар ца дина Цо Къуръан чу. ХӀара ду шен ниӀмат, хӀара ду шен ниӀмат, хӀара ду шен ниӀмат бохуш, хӀунда аьлча и дийцина вер воцун дела. Амма АллахӀ Дала хӀун аьлла: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Ша шуна луш хила долуш долу ниӀматаш, шу уьш гулдан гӀоьртича, уьш дагардан гӀоьртича, шу ницкъ кхочур бац шуна аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча ша луш долу ниӀматаш дукха долу дела. АлхьамдулиллахӀ баха дезаш хьал ду вай, бусалба вежарий. Амма бакъдолуш, оцу АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат, хьан дегӀан могушалла хуьлийла иза, хьан бӀаьрса хуьлийла иза, хьан хазар хуьлийла иза, хьан мотт хуьлийла иза, хьан меттан-говзалла хуьлийла иза, хьан Ӏилма хуьлийла иза, хьан дегӀахь болуш болу ницкъ, могушалла хуьлийла иза, оцу АллахӀ Дала хьуна хахкаелла хила йолуш йолу машен хуьлийла иза, хьуна кхидерг белла хила болуш болу болх хуьлийла иза. И ша дерриге АллахӀ Делан ниӀмат ду иза. Оцу АллахӀ Дала ша делла хила долуш долу ниӀматашна шукур деш, шена хьесий ца волуш, нагахь санна и стаг шена хьалха хьеста ца лахь, АллахӀ Дала цуьнгара ниӀматаш хьаоьцуш ду-кх. Цундела Хьасан ал-Басри, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: «إن الله ليمتع بالنعمة من شاء». Баккъала сийлахьволчу АллахӀ Дала шена лууш волчунна шен ниӀматаш дӀало боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала и ниӀматаш дӀало цунна, дӀало цунна, массо а агӀор атта болуш, болх, массо а хӀума а, «فإذا لم يشكر عليها قلبها عذابا». Нагахь ша шена делла хила долуш и ниӀматаш и хам беш ца хилча, и шена хьалха хьесталуш ца хилча, и шукур бохуш хила долуш долу, тахана вай дуьйцуш хила долуш долу хӀума, и шукур хьакъ кхочуш деш и ца хилча, «قلبها عذابا», АллахӀ Дала и массо а болх галбоккху цунна, массо а хӀума талха а дой цунна, юханехьа ша делла хила долуш долу ниӀматаш хьазапехьа, балехьа хьовсадо цунна боху. Цундела, бусалба вежарий, вайн дуккха гина хӀумаш ду-кх уьш. АлхьамдулиллахӀ ца олуш хила волуш волу стеган болх мича боьду, и мича гена воьду, цунна хӀун хуьлу. Цундела АллахӀ Дала хьайна дика болх мел бо, аса АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь са а валлахьний, АллахӀ Дала хьайн ниӀматаш тӀе мел ло хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. И ниӀматаш хьуна дукха мел ло, АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. Хьоьга могушалла сов мел ю, АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. Хьо заьӀап нахаца муха ву? Хьо кхин болуш болу, хьайла гӀийла хила болуш болу, дегӀахь ницкъехь кӀезиг эшна хила болуш болу нахаца хьо кӀеда-мерза ву, хьо вац, я хьо царна тӀехула хьийза воллуш ву, я царна хьо ницкъ бан воллуш ву, я царна тоха воллу хьо, ца воллу хьо. АллахӀ Дала массо а агӀор зуьйш ву. Эцу кепара даьхни хуьлийла иза, хи ерг хуьлийла иза, хьан хьокхуш хила йолуш йолу машен АллахӀ Дала хьуна зуьйш елла хьуна. ХӀоранне вай. Хьо новкъа ваьллачарна, хьо новкъа девллачарна вай муьлш ду вайн хаа ма хаьа. Хьуна жимма цхьа тиша машен новкъа ялахь со. Хьуна некъ бита безаш бу-кх хьо. ХӀара суна новкъа хӀунда ваьлла? ХӀара суна новкъа хӀунда ваьлла? Ва хьан Делан неӀалт хила, ва хӀун неӀ дина? Сехьа вала ца мега, дехьа вала ца мега. Хьо мила ву этта даьлча? И воцург хьо мила ву? Хьо хӀумма а вац, и хьайн лахара хеташ, хьо мел ву, хьо хӀумма а вац Далла гергахь. Хила тарло хьуна АллахӀ Делан гергара стаг иза хьала вуьйцуш верг. Цундела хьо цхьана хӀуманна тӀехиънера аьлла, хьан кисана цхьа хӀума деанера аьлла, нагахь санна цуьнан хьо тамаш а бина, хьо кхиниг лахара хеташ вуй, хьуна дӀахаалахь, хьо сийсаз стаг ву хьуна, хьо АллахӀ Делан гергара вац хьуна. Цундела, алхьамдулиллахӀ, баха деза вай, шукур дан деза вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, тахана вай хьал мича тӀедаьлла хьуна аьлча, тӀаьхьа долуш долу духар царна ма кхадабо вай, нагахь санна цуьнан духар жима тиша далахь, кога йолуш мача жима тиша елахь, эс стаге баш къамел дан лаьа хьуна цхьаболу нах. Я хьан тӀехуш хила йоша хьан машен, цхьа тиша машен елахь, хьо «Жигули» тӀе валахь, я, масалан, милцо тӀехь хьо сацо гӀерташ хир ву хьуна, цхьа а мах бац, шиъ пек хьан мах бан бац новкъахь. ХӀун ду? Вай Делан динах гена девлла хилар ду-кх. Делан динах гена девлла вай. Вай Делах кхера деза. Делан дин тӀе дерза деза вай. АлхьамдулиллахӀ баха деза вайга долуш долу ниӀмаш. АлхьамдулиллахӀ, валлахӀи, и алхьамдулиллахӀ вай ца бахахь, АллахӀ Дала вай сецам догӀур ду. ХӀунда аьлча хьоьгахь долуш долу хӀума ша дерриге АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу хенан хьоьга делла ду хьуна, хьоьгахь йолуш йолу могушалла АллахӀ Дала цхьа кӀеззиг хенна хьуна елла ю хьуна, хьуна хан-зама АллахӀ Дала елла ю хьуна, хьо мила ву хьажархьама, хьо зерахьама, хьо ялсамане чу ваха хьакъ ву вац хьажархьама. ХӀора зуьйр ду вай, къанлур ду вай, могушалла дӀаер ю вай, бохк дӀабер бу вай. Массо а хӀума кара дӀа а дер ду, кхана Ӏуьйранна. ХӀокху дуьнен чуьра вай дӀа а девлла ду, вай хьалханаш дӀаболурх терра, тахана дуьнен чохь лелийна дош долчуьнца. Тахана ахь дуьнен чохь ахь дӀадаьккхина дош, хьан дахаре хьаьжна, кхана догӀучу къематдийнахь бекхам хир болуш бу вайн хӀоранна. Нагахь санна, АллахӀ Дела реза вахарч хиллехь, АллахӀ Далла хьалха хьо хьесталуш хиллехь, хьайн бусалба вежаршца, хьайн бусалба йижаршца хьо дика хиллехь, валлахӀи, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела хьуна гечдина а волуш, и АллахӀ Дела хьуна къинтӀера ваьлла а волуш, хьан къинош дерриге дӀадайина а волуш, АллахӀ Дала ялсамане чу вахана карор ма ду хьуна хьайн хьал кхана догӀучу къематдийнахь. Амма хьайл дуккха хӀума а дац моьттуш, хьайл чӀогӀа хӀума а дац моьттуш, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀматаш, АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушалла, даьхни, нагахь санна хьо хьарам долчу агӀо хьо дӀахьежаш валахь, хьарам долчу агӀо дӀалелаш валахь, тахана вай долуш долу дуккха хьал ду иза. Ледар ду вай хьал, бусалба вежарий. Кинотеатраш юьзна ю вай. Массо а площадь, массо а гал мел яьккхина йолуш юьзна ю вай, маьждигаш мича ду хьовса вай. ХӀара хаза маьждигаш мел ду хьовса. ХӀокху чохь мел нах бу хьовса. Хьуьжарш мел яьсса ю хьовса вай. Яьсса лаьтташ ю шуна. Шуна ца хаьа, хьан дуьйла цхьаьна Ӏуьйра ламазе, хьан вола цхьаьна пхьуьйра ламазе. Хьан волий хьажа, чохь массо а бусалба нах бу. Кхечахьа а вай хьажал хьо, кхин цхьа гал даьлларг хьарам долчу миге вай, хьал юьзна хир ю хьуна. И хӀун ду? Вай Къуръан, суннат Ӏаддитар ду. Вай Къуръан, суннат Ӏаддитина, вай ма тов дӀалелаш ду вай. Амма бакъдолуш, АллахӀ Дела оьгӀаз ма гӀойла вайна, къинхетаме хила волуш ву АллахӀ Дала, бакъдолуш, дуьззина хила долуш, ийман делла, вай ийманехь нисдойла вай, хьал а жимма тишо ду вай, бусалба вежарий, вай.